Nama berita bala peninga semua? Au, kita ke semampai mending cerita ari channel Panggau Libau TV. Nadai nemu leju, au nadai nemu ngetu seruran nyukung, seruran mending, seruran ninga ke cerita ke ditusi Tan Sri Tun Raja. Rindu amai aku macha komen kita wai taja pan aku bedau ulih malas siti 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 laban kelalu mayuh. Ba dia tadi, bemacham menua da peda aku bisi ke ari Lawas, ari Sibu, ari Kuching, ari Brunei, au ari Belaga bisi, ari Kapit bisi, Bintulu bisi, Miri bisi, macham Mukah mega bisi. Siku madi kitai ke gawa ba Vietnam pen mega bisi madah kediri bisi ninga ensera ke ditusi Tan Sri Tun Raja. Au terima kasih ngagai bala kita semua wai. Ari selampur menua ke nalah disebut aku ditu. Emm enti ku bisi hari pila lusa maya aku lantang maya lepa aku malas baru au diatu aku bedau bisi maya lepa. Kitai bisi bulih siti cherita pandak au cherita pandak metu kira ke bisi ngelima ngenam minit pia meh nya legi au tang taja pia. Minta kita nyata ari jenuh ninga ke cherita tu legi. Ari lima pukul tiga lemai 2007 tu kemari Tan Sri Tun Raja bisi nerima siti cherita ke dipadah ke iya antu ruku. Nemu kita antu ruku ai kala ninga kita antu ruku. Aku enda kala ninga au semadi ke ditusi ke madi kitai tu meh tadi. Madik kitai tu baka selama enggai ditemu nama. Pia mega madik kitai ke nusi cherita antu ruku tu, tu ukai cherita keterubah iya tu ai. Aku enda ingat mayuh cherita ke udah dikunsi ke ba channel Panggau Libau ditu. Emm taun 2001 suba au 11 eh 21 taun ke udah. Cherita tu nyadi ba siti menua ke dikumbai orang Ulu Pelesi. Au menua agi latung wai. Agi pabu antu. Au semak jelu menya tadi sema ku jaku tu wai. Emm bisi di siti rumah panjai tu au kitai iban magang-magang nang sigi penga orang kelia. Maya nya bedau belandik enda kitai besawit wai baka ke maya hari diatu deh. Emm maya nya nang sigi musin iya ngetau au. Nang sigi maya beduruk beduruk ke pangan diri deh wai. Iya ke suba bedau begaji baka ke diatu deh wai. Aku beduruk ngagai dik, dik nuruk aku baka nya inya tadi. Nyadi sehari nya sida serumah panjai malas duruk tuan rumah. Au tuan rumah sida iya ke benama tuan rumah Bundik. Au sehari nya sida serumah panjai ngetau ba umai tuan rumah Bundik. Nyadi sebedau sida iya nurun tadi sida iya ngintu diri dulu ba rumah ba ruai tau rumah tadi udah nya baru sida iya uhh nurun ke umai kin. Datai ba umai sida perlu ngetau laban sida ke mayuh duai nadai lama tadi indu lelaki bisi enggau magang magang. Kenya chara sida tu manah amat ga chara adat sida tu suba duai beduruk sekayu rumah deh jampat tembu. Udah ngagi aku ngagi di udah ngagi di ngagi iya ngagi sanu sanu kenya kenya tadi. Aaa laban tubuh mayuh umai besai enda berasai nyau ngalih lemai au dia meh sida nyukat tembu ngetau. Maya nya tuai rumah meda utai nyelai amai nyadi. Nyadi padi nya tadi ke ba bukit nya baka ke bisi udah diketau orang. Tang nadai ga meda bekau kaki orang ngindik ba tanah dia. Nadai ga meda seliah-seliah ke orang padi enti tuai. Tang tangkai padi nya nadai. Nya penyelai iya. Enda patut ga burung ku ati iya. Sida serumah bala ngelara magang-magang meda utai nyelai ke nya nyadi. Aaa meda pia tadi tu rumah bundik lalu mai sida serumah ngetu laban lemai duai lalu mai dep pulai. Datai ba rumah tu rumah bundik lalu madah betesau agi aaa sida ke laki-laki nya meh tadi. Enda mayuh kira ke bisi sepuluh iku ke nya. Tuai rumah mai sida malam lagi nurun ke umai kin baru. Au. Deka meda sereta nyidi tau deka nganti nama utai ke ngachau padi tuai rumah tadi bangat nyelai nya. Pun padi bisi tang tangkai iya nadai. Malam nya sida tubuh sepuluh pan lalu nurun ke umai kin baru. Datai ba umai sida iya perlu belalai tunga tuchung bukit nyin laban ke semak tuchung bukit nyin ke utai nyelai nyadi tadi tu ai au ke tangkai padi ke nadai nya. Belalai meh sida nyedia tadi tu ai ni ke ningkap ningkap ni ke duduk duduk menya tadi. Emm kira ka nyu udah dini hari dalam jam pukul satu lebih ke nya malam manah amai nadai ujan tang panchar bulan terang amai sema ku jaku nibuh ngena pichit ulih meh bejalai sebelah umai nya sema ku jaku ku aku tu ai. Emm udah lama udah nya dia sida iya pan lalu tekenyit wai. Sida iya ninga bisi orang chapuh datai ari kaki bukit nyin. Sida iya perlu belalai wai ba sebelah bandir kayu nya. Mina pala aja ke jengu ke jengu tadi deka meda nama utai ke chapuh baruh nyin. Oh munyi sida iya ke ngetau siang hari tadi orang ke tachuh da baruh nyin tu ai. Nyadi bunyi nyawa nya nadai entu didinga tang bisi bunyi kedumu kedumu ai. Leka nya kena entu nyemetak bendar didinga sida iya deh. Peda enda lama udah nya utai ke munyi ari baruh nya pan datai betinting bukit dia lalu ngetau. Au sida iya ke meda ne tadi utai nya tak baka mensia wai. Tang enda nyengenda mensia aya aya sapa pas utai. Enda bejalai au tak terebai gamal utai nya betanggui ngena tanchut ngena baju. Tanchut enggau baju tadi nadai menyana wai. Nya bih charik kiba, charik kanan, charik belakang menya tadi sida iya bebai ke sintung lalu ngetau. Tubuh sida nya bisi 20 iku lebih dipeda bala sida tu rumah budik tadi ba tinting bukit din. Mai nya nyengenda mai dipeda sida iya laban malam nya terang bulan. Au ayas sida iya ke dipeda bala tu rumah mudik ke belalai ba bandir kayu din tadi tu ai. Nama ngetau meh sida nya tadi ngetau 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 penyelai munyi ke aku tadi nadai nginit tanah tang sida nya baka ke terebai begantung. Dia meh tuai rumah mudik tai lalu bejaku apu antu ngetau mai ku tu pia. Patut nya nadai bekau kaki nya dipeda kitai tadi. Ku tuai rumah budik weh nelai sida ke sepiak-sepiak ne tadi. Nyadi seninjik bendar sepiak tu rumah budik ne tadi au sesiku petuai nang sigi bakih udu meh nya tadi tu ai dikangau ku aki usan. Au nyadi sida dia aki usan tu ketuai ke sida iya. Tuai rumah budik sigi ngagai ninggal ke iya au bisi kebuah tuai rumah budik ka mai aki usan tu tadi. Ninga pia tadi aki usan perlu nyaut ukai nya ngigat ni nyekan tu. Nya meh ke dikumbai orang hantu ruku nemu dih. Nya sigi ngetau ngachau padi mensia nya enti padi enda chukup indu enti umai enda chukup pemali dikereja kitai. Nya meh gaya iya padi kitai enda manah ka dikachau utai. Ku aki usan tu ai. Aki usan tu tuai iya sigi nemu iya. Aaa sida ke bukai ninga ne tadi wai nyu bela gelesi magang tubuh sida iya. Au ka tetakut laban meda nyu antu dipeda sida ke ngetau nyu wai. Nai enti nya antu adu ke dia meh aki kapa ngalau sida nya awak sida nya lari abis padi aku nya lagi ketau da kachau sida nya lagi. Kotor rumah budik. Meda pia tadi aki usan pan au lalu ngambi siti papung kayu ubah sia pemanjai chulik ari tanah tadi chul ngagi papung kayu nya bacha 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 ai puchau tikau ke ngagi bala antu ruku kin tadi. Dia mantu ruku ke benung melakang ke sida nya betinting tadi lalu tebamba tekenyit meda kayu papung kayu ke ditikau ka aki usan nya tadi. Tang, sida iya ke meda nya kayu udah datai ba sida entu ruku ne tadi kayu nya lalu bebali nyadi ular sawa besai amai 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 ke wai. Apu salah tu. Lari kitai enda lah kitai nya bedi sawa nya lagi ngai ke bala mensia datai jampat ngelari kediri kitai ari tu. Pia ke munyi nyawa orang nya wai nyemetak amai didinga sida iya ari babas nya tadi. Aaa enda lama udah nya bala entu ruku lalu lesap nadai dipeda agi nurun ke baruh kin lalu nadai temu agi meh nya tadi. Sida ke belalai enti agi ke belalai nangi ke bala antu nya nikal nganti eh keti nya datai ke baru. Eii nibuh irau agi kita udah lari magang sida iya nya. Nya puchau nya kena ku muru nya meh tadi. Ku aki usan wai. Ninga aki usan madah ke nya baru ati sida iya nyamai baru sida iya nyu berani bediri nyenguk nyenguk ti ke iya meh tadi sapa ne takut antu nya neh wai. Aram pulai kitai udah laun tu pegila kitai ngintu ti nyadi tu ku tuai rumah budik wai. Aaa pagi siti sida pan lalu kumai ke baru. Datai bumai ne tadi sida lalu ngintu meh miring ngumai nya miring ngampun apan nama semua au awak ka antu ne badu ngachau agi awak ka nama ka utai ka agi kurang lebuh sida iya ngintu umai suba tau betambah tau genap pengudah sida iya miring nya tadi tu ai. Nya nama pengudah sida ngintu umai enta nyentuk ke diatu umai sida ato rumah budik nya nadai menawa nadai nama nama agi padi tanam manah mega magang wai sama ku jaku. Sida serumah pun nadai irau ati agi nadai nangi ke umai sida dikachau utai baka antu ruku ja tu wai. Emm. Munyi ku aku tadi aku enda kala ninga antu ruku tu engka kita kala deh wai ji tusi ke baruh nya wai bekomen nya dini kita ninga antu ruku nya baka ni gaya kita deh wai au enda berasai wai ambis cerita kitai nya aku madah tadi cerita pandak aaa tang taja pia terima kasih ngagai kita ke udah mending ke cerita tu wai lengka ku naka tu dulu. Pekila aku nusi kitai cerita baru. Anang ningan kita begulai enggau aku belama. Ambi ke bisi nyadi tiang sukung aku ambi ke aku ransing agi nusi kita cerita ensera. Aaa nya aja ari aku Bujang ari Panggau Libau, Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua always support this channel siga semak selalu. Bye bye.